Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ Россия сүүмэрдэммит хамаандатын мас тардыһыыга сүрүн тренерэ Константинов Николай Ильевич. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Тон Николай, то бүгүн тугу астыыбытый, онтон күндү көрөөччүлэрбитигэр туох саҥаны көрдөрөбүт? Ата бүгүн биһи тугу астыахпыт антрекот диэн бүлүүлэни. В основном эт буолар, бу убаһа этэ. Маны дэбби маннык отбивайдаан бараммыт, чарааһатар курдук отбивайдаан бараммыт хобордооххо сыралатыахпыт арыынан. Ол иннинэ кырдык бу перец кутуохпут, туус кутуохпут уонна эргитэ иһиллэммит сыралатан бараммыт кэнники хортуоска буспутун кэннэ бүлүүдэ ууран баран хортуосканы эбии уган маннык туохтан биэрэппит. Гарнир. Интэриэһинэй. Уонна то бу салааттаахпыт дии. Салат боростуой. Ханна баҕарар баар салат. Ини кырбаан баран эмиэ бүлүүһэ төгүрүччү ууран кэбиһэппит. Олус үчүгэй. Онто эн хатыыр киһи онтон бэйэҥ эти баҕас эн бэйэҥ дьылайдыыр инигин. Мин туохтум отбивайдым ол бириэмэттэн туохун хоттускаан ырастыы туран. Бу ас астыастыыбыт отон кэпсэтиибитин саҕалыахха тон бастатан туран Николай бэйэҥ тускунан хайдах бу спорка кэлбиткинэн бэйэҥ хантан төрүттээххинэн кылгастык кэпсэтиэххэ. Оттон мин бэйэм Нам улууһун Бастакы Хомустаах деревинэттэн төрүттээхпин. Онно төрөөбүтүм, онно оскуоланы бүтэрбитим. Эдэр сааһым, оҕо сааһым барыта ол деревинэ ааспыта. Билигин буоллаҕына деревинэм кытта сибээспин быспаппын. Бу соторутааҕыта 5 сыллааҕыта эргэ дьонум эһэлээх эбэм уһаайбаларын сөргүтэммин туохтаатым, хаҥа дьиэ туттубутум. Хаҥа дьиэ дии. Хаҥа дьиэ. Онно билигин субата аайы тахсан сынньанабыт, сайын хайылыыбыт. Инньэнэн почти тугум бириэмэм барыта аҥара онно бар дэриэбинэ. Хоттуоска олордобут, игин оҕуруот олордобут. Тэпикала дойдубуттан күүстээх. Дойдубар төнүннүм диэх хоһуп. Ото бу холор бу спорка бастыы хардыын туохтан саҕаламмытай, туох көрүҥтэн? Биһиги наһаа үчүгэй туохтаатыбыт, физруктаатыбыт Азаров Николай Филиппович диэн. Ол наһаа үчүгэй үөрэтэр этэ, олох көрөр дэхпититтэн. Начальник класса хаалан үөрэппитэ, ону дьэректирилы. Кини оттон спорка сыһырдаа дии. Бастакытын араас секция баатын ыытар этэ. Бэйэтэ бэйэтэ ырыа да уруогун ыытар этэ, баяҥын наһаа үчүгэй оонньуур этэ. Уонна туох баар секциялары үксүн бэйэтэ ыытар этэ. Баскетбол, хайыһар, волейбол буоллун. Ону барыта ыһыртахпыт кырдатан боруолаан бокса да чилиэн быппыт, быһыат тустуу да баар этэ. Мин основном хайыһарга, ытыыга, дуомакка сылдьыбытым. Уонна баскетболлуур этим. Сөбүлээн. Онтон дьэ ол армия барабын. Армия бараммын хайыһарга эмиэ дальше сүүрэбин. Час сборная киирэммин бастакы разряд нуормата туолбутум армия дьым хайыһарга. Онтон кэлэммин дьэ ити университекка киирбитим. Туохха ИФП диэн туохан историк филологический факультеттен. Историк. Нет, туох учитель. Салаатыгар учитель салаатыгар киирэммин дьэ үөрэнэ сылдьаммын, онно хайаан даҕаны туох буолла дьэ секция сылдьар буоллаххына физкультура сылдьыбаккын. Онтон физкультура сылдьар буоллаххына секция сылдьар иккиэннэрэ ыарахан ол иһин туох оһортарбытым мин бокса секциятыгар. Боксаны дьэртнэпин урут баҕарар этим, но оскуола сылдьан тренербит кыратык тема бара хаалбыта. Ол иһин чүөдэ чэлбэкэ хаалбыт. Ону хайыһарга сатаабыттара. Университекка били докумеммун көрбүттэр буолла, бастакы директор хайыһардьыт диэннэр Сипсэ Григорьевичен баар этэ улахан үтүөлээх тренер. Ол киһи олох бокса барбаккын, хайаан даҕаны олох туохха хайыһарга кэлэҕин. Ол бирибэккэлиим диэн диэбитэ. Туохун көрдөхтөрө результат. Тонук буолуо, то документмер им бары буолуо, буолла тутарсарбас. Ай, тону мин олох күүспүнэн бокса Ларионов Сергей Степанович диэн баара Саха сирин үтүөлээх тренерэ. Ну, киниэхэ киирэммин дьэ, эчилэн киирэн барбытым. Это бу холобур эппитин булааны төһө өр хайталыктаах бу туунан? Эппитин булааны бу чараһыр Желательно чарас булур булуохтаах. Онто холобур ити хайталы турдахпытына ыһыллар буоллаҕа дии. Аа, маны маннык бүрүйүөххэ баччоҕуна. Онто бүрүйэн баранда. Бүрүйэн баран тохтотоххо ыһыллыа дии. Ото бу холобур маннык молотуогум хуох буоллаҕына хайдах гынамыт боростуой тугунан даҕаны хайталык. Боростуой молотогунан хайталык болу. Бу специальный молоток бу. Туохтаах Тистэрдээх. Тистэрдээх. Ал иһин хайарга. Түргэнник тустур чараахатар диэххэ. Ол курдук була биһи билиэн баннык эппитин сайталаан бараммыт. Бу тухпутуор ыһарылаан ылып буолла. Аа, манны ыһарылаан ылып. Ол курдук була манны туга төһө күстээх булуктаах буота? Оттон хары күстээх буолбакка сирине оҕус. Үскө туруруханада тоһоҕоско туруран баран эргитэ Бастаан арыы уһуннук кытарабыт, онтон эргитэн баран эмиэ 30 мүнүүтэ, 5 мүнүүтэ курдук кытарабыт, онтон кыччатан иһэбит. 3 мүнүүтэ, онтон 2 мүнүүтэ, маны төтөрү таары эргитэ иһэллэр. Ото бile ньучулай таха барбекю кени кудуп була. Көрөн туран маны эргите турур булук бити. Эргите наха харба курur батан кутубут. Ну кудук ото биһи билен охоппунун холбоотуут, маннан тон ити хайтылыы биреметигер арыыбытын кутан кибиһиэххэ да. Арыыта буоллаҕына төһө бөх булуктааҕый? Оттон баарын кутта хап болор. Тохтур гына. Почти барды бат. Бартын. Туга туга киэҥ эбит. Онон баран Сылыйа түспүтүн кэннэ. Онда биһи билен хортуоскабытын ыраастаатыбыт, билин манна да уугон тон. Сүйэн баран не Сүйэн баран Кыргын кибиһэ булайы. Бу хортуоскабытын аңардаан баран уу хала. Төһө төһө гына аңардыыбыт? Атын пока аңардыаха онтон буспутун кэннэ өссө бысталар попала. Өссө бысталан биэрэр. Я билим маны сөп болуу Туохтан бар дьэ. Көдөрү кара төһө. Чарааһы. Аа, лапа чарааһы бу дии. Аннамы жаргаадык угутлаа бихах. Ол биремеҕэ мен буоллаҕына бу хортуска бар. Уутун бэлэмни. Маннатон хортусканы бағас бара хатыгы буолла дии. Буһарааһын ол куд манна уутун кутан биэрэбит. Нагу. Онно то оргубутун кэнниттэн хортускабытын кутукпут Иккебит бе иккебит иккемитер диэби кутук буолан тахар буолла. Так, Бу маннык була бастаан хас типин 5 мүнүүтэ да? 5 мүнүүтэ курдук примерно. Маннык 5 мүнүүтэ буһар, ол кэнниттэн булаана хаппахтаах ту хаппах хоктор. Хаппах, эргитен берет. Эргитен берет була. Нте ол курдук боксаға киддиң да, бу бастык курстан боксаға кирең, оны хас сыл үйренеғати? Ник үйрәкете, бәгыт үйрәкете? Үйрәкпит 5 сыллах. 5 сыл үйрә. Оны 5 сыл тухары бу боксанан жартына. 5 сыл тухары бокса, дебин дигенен физкультура ола бери 2 сер курска барды. Аны холор 2 курсунан бүтә хады концепт. Физкультура бүтүнөн эйтен ким требуйда болай. Бокса хадиякын да хөп, хадиякын да хөп. 2 курсунан бүтә алган бит, аны мен лучше биләм, дальше 5 курсы бүтә япырдылар чили Бокса, ну это күчтә боксердар Дмитрий Шарин, Юрий Пестерев, Иван Савинов, Марк Харлампиев, курдук республика күчтә боксердары бара онна чилелерде. Бир залга жартына ба. А, бир залга де билинге Юнас оннугар павильон бар мас кедестах. Билин Юнас турар сирге. Билин турар сирге ровно. Ал ал түгән дике күл дике түр павильон бар мас. Ол онно жартына. Тустуктар мен баллар та, штангисттер баллар та. Онно бар биге бир залга чилер дибит. Онно хин республиканский турнирдерге место хан гиннен университетке кете баштабытым. Ол бокса. Онтон бүтерен барамын де, тоқтотам де, 5 курс кенттен. Уже үйрәхмін бүтерен төңілі өлі барамын, спорту 4. Онны барам тах суенер это баскетболду бу, не бен. Мас ол хан хайдал. Мас тен хохулай. Арай ыхха били кишәһендә болдырды. Аны да дувар ол бар олан хин кишәмин мөһәчиредип. Ол саны булыр кылы болом. Бир мой олардан тартты. Хапсабакын хаябакын. Қара күйінен болар. Қара күйінен. Антон ол ja 92 хыллаха туох болар диэн буолбута. Чемпионат, первый чемпионат республики. Чурапчыга буллахтаада, тохсунньуга. Аны биһиэннэрэ намнар туох оҥордулар, отборочный күрэхтии оҥордулар. Дюшаға намга этигер тикапка. Это барым бар булха ен болоттары хом барым бидеревне болоттарбын. Ая ол хом мен жибардым, антах баран күрэхтэстибит намга. Иннен 6-2 кило 2 кило допустаата. 6-2 кило бэм да соһуйум мин бастаан кибистим улус бар. Бүттө командалар туха бараньям болду. Чемпионат республики Чурапчыга. Таван кыллах туха тохсунню вон асон тоос күннерин болбута. Ана кырды билемнемде болманы билбеппин ол хана штанканы шүрдүк жартамака жаки болам. Нар баскетбол, волейбол, бокса. Кырды жартамыта болам барамын бардым. Чурапчы тиемин кисемин эме бэм даганы союм ихин. Эме бастан кибист. 6-12 киле. Яхан төрәнне. Бу дьонто те жол хааланна дьонто те же кебис манан жертен хиппинен болду. Хөбүләтаң диbe. Сөбүлән. Туг туг бә болла. Олар бу Бастан туон тиэн улускар бастыгын, онтон кирэҥин республика бастыгын олох кыайыахпын хөбөбүт диэҥин да. Тоннук санаа киирэн кэллэ харазы. Дигинен ол саҕана маастардар бааллар этэ. Бу мин яһымар эмиэ Николай Попов диэн түрөкчү маастара барды. Олор ыйын кандидаттар им бааллар. Олор ыйын кыайаммын бэйэм да суһайдаам. Киһи кишен хөбөбүт диэн токуйдааммын. Туохтаатаам дии. Диэн бу уу торгуйда. Онно булаана дьэ тус итанна. Оны көрүп тустан баран. Би манна эмиэ туох кутуохтаат бит. Перец. Ота перец онно тус оттон ким хайда хөбүлүүрүнэн буолла дии. Ким төһө хөбүлүүрүнэн. Ян манна бу куртускабытын еще батып түһэрэн кэбиһэбит. Манна куртуска туохтаах тухас эрэ бириэмэ буһуохтаах ини оннук көрөҕүн или ото бириэмэ батталаан көрөҕүн. Биттенен батталаан көрөн. Примерно бу Хорохтор маннык гыналлар эбит. Били оргуйбут угугаллар онно били бириэмэннэн көрөллөр эбит. Чабачча бириэмэннэн оргуйар бэлэм буолар диэн. Аа, түнүк гыналлар буолуо. Мин обычно баттаан көрөн. Задание береллер, баттаан көр диэн. Баттаан көрө. Баһаанан кэлэн батталаан көрө онно диэн курдук. Оргута ууран кэбиһэбит. Бодол кудуутан чөрөпчө диэн бастаан баран онтон хагаланнаға дии. Онтон хагаланна, онтон дьартанны маны маастары толоруохпун наада буолла. Сааһым была ыраатан хаалды уже. Ол саҕана 35-тээхпин уже. 35-тээхпин. 35-тээхпин тоҕон иккаллаахха. Аны дьэ сүбэлээтилэр дьоннор билин дьэ ыарахан болар буолут маастары толорорго диэн сааһын уже ырааппыт диэн. Дьон ханаабын түһэрбэккэ нэчиллэммин 37-бэр 94 сыллаахха толорбутум. Ол маастар нормат. Республика бастыыбын, оттон аны хайҥыат тиийэммин Чурапчыга же төрдүс тыа спортивный оонньуулары иккис буолбутум. Онтон 94 сыллаахха туохха көмүс туохха Мас Михайлайан республиканский турнирга ислам де мастер буоллаҕым. Онон бүтэн хааларпын сөп гынан баран, хаддары сөбүлээн хааламмын үргүдьү эчиллэн бара турбутум. Даже ветеранга тахсан бараммын, түрдүммүн туолан бараммын, ким биредердер киисе, киисе хадьыбыным. Хатыы сирин спортивный оонньуулар, то есть спортивные игры ен туоха буолбута Покровскайга. Онно 400 саастаах партияны иккис буолбутум. Онтон Түҥүлүгэ уонна Кубок Республики иэн буолбута. Онно эмиэ 41 саастаах партиян бастаан кэбиспитим. Иннинэ хатыры тохтообоккабын үргүдьү онтон ветераннарга бардам дии. Уже ветеранский күрэхтэһиигэ тохтообокко почти билиҥҥэ тохтообокко. Лени кисээ дьаҕым була дии. Это действующий спортсмен диэн буолаҕым була. Онну курдук. Күрэхтэһии бириэмэтэ ветераннарга тиийэн киси хөнөп буолаа. Син. Ото бuri хола бути отонно спортсмен болан диbe әңге. Онто тренерский үлэ хайдах таҕыста? Тренерге боллаҕына туохтаабытым ол дойдубар боллаҕына маһынан дьарыктана сылдьаммын туох этим. Боксаҕа филиал нам дюшатын тренер этим. Ол саҕана. Иннинэн онно дьэ ол эдэр туохтары уолаттары мунньаммын маска тиэрик. Бэйэлэрэ уже мас сайдан киирэн барда, онтур олох бурна диэбит көрүллэр. Иннинэн олох интэриэһиргээччилэр элбэхтэр буолла. Кэлэллэр заалбар ону барыларын дьэ мунньаммын эчиллэбит бары. Штанга гин онно орто аяк баар. Туохтар гиирэлэр иннэр. Иннинэн дэриэбинэ уолаттары мунньаммын дьарыктаан дьэ Намҥа барабыт күрэхтэһэбит. Онно команда киирбиттэр республика барабыт, республиканскай турнирдарга. Инньэ онто бата дьэ маска билиҥҥэ тренер Оттон олох дьиҥнээх освобожденный тренер диэн туоха босхоломмут штатный тренер диэн туоха буолбут. 2006 сыллаахха. Билигин 2006 тренергит үлэтин хаалыгы була дии. Онно били туох аһыллыбыт Манчары атынан спорт настана көрүндөрүн киинэ. 2006 аһыллар. Оны мин була оһоҕана модуҥҥа инструктор этим. Аны миин сразу мас тренерэ штатка. Ол курдук кылгас тохтобул кэнниттэн кэпсэтибитин салгыахпыт. Кылгас тохтобулбут номну бүтэ оҕустуттан биһиэхэ буоллаҕына бу тохтобул бириэмэтигэр олус түргэнник бу эппит бу оҕуста бу буспут эппитин буоллаҕына маннык бу таһарыллаатыбыт били хаалбыт эти өссө манны билин кырдык таһарылаанныкпыт ол бириэмэҕэ тон салаат оҥоһуллар буолла дии салааппытын тэбин кырбыам манна буоллаҕына оҕурсууну такы-такы баслыы түөрт гына буолла да бу отутунан тохтун онно онно уһаты уһаты отуман уһун синньиэс буолла дии уһаты быһан бараҥҥын үстүү сантиметр бира эдэрин быһа иһэн абаҕа он өссө өссө билдибис маныке ох бу тутна абаҕа дьэ уонна холбу тутан баран примерно 3 сантиметр курдук онно Тохтобул иннинэ мастардыгыта бу тренерский үлэ штатный үлэҕэ киирэҕин буолла дии. Бу Модуҥҥа дии. Модуҥҥа. Модуҥҥа бу улахан это бу Саха сирин тренерэ диэн буолар дуу? Ол саҕана просто тренер буоллам. Тренер Манчаары Баһылай аатынан спорт национальнай көрүҥнэрин тренерэ диэн. Тренер. Онно соҕотох тренер этим. Атын тренердэр эмиэ киирбиттэрэ хапсаҕайга Бурцев Петр Иннокентьевич киирбитэ. Онтон постепенно киирэн атах оонньуу киирбиттэрэ кэнники кэбиллэн сүппүт. Бу сүрүн бу бэйэбит көрүннэр бүтэр буолла дии. Саха национальный көрүннэрэ. Северный многоборье бар, билигин холобур ити Дыгын оонньуута кыттар саха многоборьета бар. Аны хабылы хаамыска остуол оонньуута бар. Остуол оонньуута уруккаттан баар эбит да? Аты кэнниги киирбит ити. Харазы вот. Харазы бұл 2-алталлаха мас хапсаҕай северный бар быһаат атах оонньуута. Онтон постепенно ите билленде билин уже элбээтибит ди. Тону хайдах хаҕалана ди бастаан де оҕолор хайдах кэллэри хайдах отбор оҥордугутуй? Онно ким баҕалаа мин оскуолаларын кэрийэртим. Бу куорат кэллэр. Да, давай набирайда иэтилер, ону куорат оскуолаларын кэрийэбин буллай. Кэрийэммин дьэ физруктары кэпсэтэммин игин манна күрэхтэһиигэ сылдьан көрөн игиннээн туохтубун ыҥыраҕын буллар. Модуҥҥа или туох хуруйан баран биллэри хуруйама илэҥин били доска объявлений бар була чэй оскуолара. Онно ылан ыйаан кибиһэ саҥата этэ хоох. Ону дьэ кин кэлэллэр. Элбэх баай оҕону чиэрдим олох этэрбэл 70 чин оҕо баар этэ быһыыта. 70 оҕо. Онно хобус соҕотох киирэн Оҕото. Ди кэнники элбээбиппит. Постепенно кэнники дьиэбэн испиттэр штата эбиллэ. Ото ол курдук бэйэҥ дьарыктаабыт оҕолорун кэллэхтэрэ дьэ онно. Онно то араас оскуолаттан Ох, дьарыктаабатах. Билбэт оҕолорум буолла. Холор ити ким кэлбитэ? Билиҥҥи аан дойду түөрт төгүллээх чемпиона Павел Чиноградскай кэлбитэ. Онус күөнэ хэллэн быһыта. Арнольд Мохов деген диэннэрди кэнники билим улахан үлэһит буоллулар дии Арнольд Мохов. Арнольд Моховты мен бииргэ үөрэммитим. Университетка. Бу ол үөрэнээччим. Второй школа үөрэнээччим кэлбитэ. Эти холор инник кэлбит оҕо элбэх. Оны кэлэннэр дьэ Уонна аны туһаны туохтар кэлэллэр өссө студеннар кэлэллэр эчиллэ. Урут эчиллэллибиттэр, игин кэлэллэр, тыаҕа оскуола эчиллибиттэр бааллар балар. Олор кэлэллэр. Университеттер, институт оҕолор. Институт оҕолор физкультурнайтан игин кэлэллэр. Элбэх буолбут. Аны нагрузка этэ. Аты кэнники Билиҥҥи туругунан, бу бүгүҥҥү күнүн ылан көрдөххүнэ, бу төһө элбэх тренер баарый мастарбыһыга? Уонна билин хайдах хардыылаах баран иһэрий мастарбыһы бэйэтэ? Атын билигин тренер элбэх совместителлэр да бааллар, туохтар да бааллар, общественниктар да бааллар, уонна штатнайдар эмиэ элбэхтэр. Холор модун филиала эмиэ баар хас да Бэбитир модуҥҥа түөт төрдүбүт ту. Икки Савин Дмитрий диэн аан дойду чемпиона, Евгений Удинин аан дойду чемпиона, Алексей Агапов диэн республика сүрүн тренерэ, уонна мин төрдүбүт. Туоһуур. Уонна дьэ филиалларынан бааллар. Намҥа баар, олор Чурапчыга, бу ЮНЕСКО, Яна Юрьевна. Дьэ баран иһэр нечили барар уонна тыаларга, дюшаларга уже штат буолбай. Онтон билигин холобур туох көрүҥнэр, это туох күрэхтэһиилэр кэтэһэллэр биһини бу холобу республиката таһымнаах, Россияда таһымнаах, аан дойду таһымнаах туох күрэхтэһиилэр бааллар билигин? Бу Хаамай чугас туох буолуохтаах? Бэс ыйыгар чемпионат Азии Улаан Батарга. Ол онно бэлэмнэнэннэр билигин туохтар ити Монголия сборная кэлэн биһиэхэ чиллэ сылдьаллар, сбор бара сылдьаллар. Саха эрэ. Саха эрэ. Бу биир нэдиэлэ буолла чиллибиттэрэ. Өссө биир нэдиэлэ чиллэллэрэ буолла. Олор буоллааны бэйэлэрин улахан дьоннорун уонна оскуола оҕолорун аҕаллар. Иннинэн билигин күн аҥара ЮНЕСКО чиллэллэр, күн аҥара Модуҥҥа кэлэн чиллэллэр. Дугразовай эчилиини бара сылдьаллар. Дугразовай диye. Ото холо биһи бу туох этэ Азия чемпионата диэтин дии. Азия чемпионата. Азия чемпионата бу Россия сборныйыттан бараҕын дуу? Бу Аны туран Азия чемпионата биһини кытыннарбаттар. Россияны Россия барбаппыт иннинэн ол монголлар дьэ били билиистэ миэстэ тиксэрилэр олох туруна хаалдьаллар. Россия суох буолла ол иһин кинилэргэ пикет вакантный место арыллан биэрэр буолар. Кинилэр били кимнээх кишээр сылдьаллар дьэ киргизтери кытта. Киргизтерге Билигин Россия кэнтэн хаамай күстээх команда киргизтер буллар. Буола дьаллар. Буола дьаллар. Ол иһин киргизтерге оҥостоо дьаллар. Ото бу холу судейство өтүнэн ылан көрдөххө, эн холу бу международный таһымнаах судья буллаан дьэ. Онто бу холу эһиги номаран эмиэ бу Саха сириттэн бараллар бу судьялар. Саха сириттэн бараллар, аха. Судьялар бараллар. Уонна Россияттан даҕаны барыахтара. Анараа центральный регионнарга эмиэ бааллар российскай категориялаах судьялар. Олор эмиэ привлекайдыыллар, алар судьялааччылар. Олор эмиэ барыахтара. Уонна хахайрыттан эмиэ барыахтара көмөлөһө. Ол курдук буолааты бу аспытыгар киирдэхпитинэ биһиги салааппыт хортуоску уонна помидор быһылынна. Укроп булааны маннык кытайы. Аа, ине ван ине. Ото луугу төһөн даҕаны быһылын. Луугуттан 3-4 куругу быһан баран тарҕатай биһэн. Ото биһиги маннаттан луук быһааныгар аллахе туох буолааччы. Эпикелата киси буолааччы. Хара уута баттоҕоһуннаа. Онон элбэх баай киһитine кытта кэпсэтэн, онон маны биһиэхэ тааска биир аны операторбыт миигин аһынан шөй баатуох эппитэ. Эпикела текистелең буоллаа дии. Бу лугу ыраастыгын батманнык. Ыраастаан баран тымныы ууга хуйанлаҕын. Хайыаҥ иннинэ, быһыаҥ иннинэ уон быһаххын эмиэ тымныы уунан сууйанлаҕын. Оччотугар бу хараххар туга киирбэт суога үчүйдүк. Онон били харах уутагын харах харах уутун тоҕооһун аҕайах буолар. Күөх луугу кырбырга меннигин ачлары. Күөх луугу диэн. Күөх луугу кырбырга эмиэ луугу баллар туох. Өссө маны маннык кырдык маннык гынан бараҥҥын, бу кырдык аппатан бараҥҥын, манна тиэн кырдык тымныы ууга сууйанлаҕын. Баһа кырдык сүүрүгүн да буолла ничего. Кыра хааннаах да буоллаҕа диэн биликти. Онтон холобур ити онно да билигин биһиэхэ то оҕолорбутугар туох буолаары турар дии спартакиада школьник эти. Онно мас тардыыта киирэн турар. Киирэн турар. Онно холобур бу учууталларга анаан эттэххэ хайдах буолар? Холобур кини хайдах тиэнэ бу эһигиттэн тиэннэр сүбэ малан дуу, бу хайдах судьялыахха үһү, хайдах дьарыктыахха үһү, методическай дөтүнэн холобур учуутал барыта бөп буолар мас тардыыны хайдах дьарыктааһыны. Ону хайдах кинилэр кимиэхэ тиэн сүбэлэттерэллэрий? Всероссийский стандарт диэн уже тахсыбыта. Ону физкультура учууталлара ону туһаныахтарын сөп. Оннуттан любой күҥҥэ бириэмэҕэ кэлэннэр биһиэхэ обращайся гыннахтарына биһи семинар диэбитеппин сөп, сүбэлээн да биэриэхпин сөп. Биһиги центрбит онно-манна баран туох курдук выездной семинардары ыытыллаллар. Ол билигин бу соторутааҕыта Булуҥҥа баран кэлбиттэрэ, Тааттаҕа баран кэлбиттэрэ. Оннук ыыталыыллар. Оччоҕуна эмиэ улахан туох көмө буолар буоллаҕай. Куорат иһигэр эмиэ оннук семинардары ыытыахпытын сөп. Модуҥҥа хаһан баара бэлэм олороллор тренердэр. Ону таһынан маннык диэн вопростаахпын. Эн буоллаҕына бу курс куоракка дии. Тиэҥэн аан дойду рекордун оҥороҕун. Биир эрэ уотах үс рекорду дии. Туох көрүҥ ол туһунан сырдатыҥ этэ. 2015 сыллаахха туохтан Киргизияттан командировкаттан кэлбитин кэннэ Никита Юрьевич туохха бараан диэтэ. Курскайга чемпионат мира туох буолар пауэрлифтиҥҥэ становой тяга буолар, онно мас тардыһыытын ыыта бараан диэтэ. Кубок Черноземья диэн ааттаах. Сөп диэтэм дии. Ону ол хаана Виталий Данилов диэн эмиэ пауэрлифтиҥҥэ маастар уол сүбэлээтэ. Эн итиччэ баран бараҥҥын давай становой тяга бэйэҥ эмиэ күрэхтэс диэтэ. Возможноһы мүччү тутума. Онно мастерскай нормативтаах эбит. 202 килени көтөх, 202 аҥаар килени көтөхтөххүнэ мастер спорта России буолаҕын. Ветераннарга ботах, эдэрдэргэ, эдэр мужиктарга. А, токуйдаан бараммын киджи барабылыха баар эбит диэммин дьэ. Экипировка иҥин атылассым гиннээтим. Туох гетра ген, туох трико ген. Онно тиийэммин ол күрэхтэһиим күрэхтэһии хоруттардым. 75 килядылы. Онно то биһи масчиттар основной ячилибит штанга. Самый базовый бит штанга становая тяга, уонна приседание буоллай. Самый основной ячилилер иһин почти бэлэммит бары. Масчиттаринна эти становая тяга. Ол иһин бараммын кытынным. Уонна мастерскай туохпун толордум, нормативпын. Ол мастерскайга толоруохпар икки рекорду олохтообут иһиппин бэйэм билбэккэ хаалбын. Онтон 202 аҥаары тардан бараммын мастер толордун диэн буолла, онон бүтээрим бытым. Үс подход буоллай. Бастаан 170, онтон 190, онтон 202 аҥаары таттым. Онтон бүттүм диэммин баран танна сырыттахпына Евгений Бубякинен мен онно күрэхтэһэ дьэрэтэ бу СФУ преподавателя. Ол кэлэн Николай Андреевич эйигин өссө төрдүс дополнительный подходка ыҥыраллар. Өссө рекорд охсор буоллаххына бэйэн туохтуур үһүгүн диэтилэр. Сөбүлэһэр буоллаххына баран тардар үһүн диэтилэр. Заказтыыр үһүн яаһын диэтилэр. Аны мин токуйдаан бараммын. Тебе 202 ар үчүдү кэббите 207 хакаста хайым кини хаттым. Бу суругунан билен судьяларга бере. Аны Евгения Пиппин 207 дем берді онна. Ыңырдылар помоска 207 келемин төрдүс ол подходум болар була. Эми таттым үчү бадык. Эми үс уже рекорд мира жетилерин билдирдилер. Уже үстө оллах рекордсмен болду деп бэм хаслахтарбыз. Оннон кыттан турабын. Билин да тура ол рекорд. Мен билбетим, хайда бите болду. Ол АБПС-тен версияны кенники билбетим хаябыттыр болду. Ол ветеринарга дем болду. Ол Ол ветеринарга. ветеринарга оны сүбе ыяһыгытан арахса булла. Ыяһынан арахса. Ыяһына хайыгын бэ. Мен хеттон беске ол кичибидим. Дигинен бэм ыяһын оны кыра болду. Хеттон бир, хеттон икки киле. Аны болланы ол онно бести хылынан арахсаллар. Бести хылынан баран. Төрдөн төрдөн бес, биэм биэм бес, алтон алтон. Мен болланы биэм бестен алтон ылы аскыл хылах ол тап көндөрдөн. Оннук, онон үшөйдө ол ити көрөм. Ол сен коло интересне деники холор. Ким бар тетен кеттен холор жаркна жарке. Аны ол гама билен нормативтерин кайкына да булады. Нормативтерин. Бу манна манна мек бир керем бир оңора жуттар дени көрөх тehine. Аа, буттара. Онно ми толы буттара ди мастер. Буттара. Онно хоруттан улахан судья кэлбите. Ол кэлэн ол иһин толон буттара. А так хору баран эле толорон буллай. Аны ити версиялерге булланы ветеранский норматив хох просто эдердер кереге. Онно толы тохтолорон хохто. Онтон ветеранскийге бир туох бар бит федерация. ВПФ сен кемереген. Онно булланы я ветеранский нормативтер барда. До туохха тие. Элита ем бар. Заслуженный мастер спорта. Онда мастер спорта, мастер международного класса еген барда. Ол оны барып барым. Оны бараган булла. Аны билебин уже мен яхым бар, мен саас бар МСМК хас кийин таттахы боларын биле халлабын. Тон тарда хачам билин ол яхны. Тон барыппын дерен ада. Ол сен шөйде. Ол күтүп болата биһихан тон эпит буста салаппыт бэлем болло хортускубытын кетэбит оннотон кылгас тохтобул кэнеттен каятар дааны көрсөкпүт. Кылгас тохтобут бүтө куста ол күтүп бола биһихан эпит бэлем болла биһихан бу салаппыт бэлем болла хортускуб бу турат билин картык бу салаппыт тус кутуп бунун бу Ики тыгынчы сүбе үс сыл баттайы. Бейхаттан бу хака херигер илдар хамут этитинен ыягынан тох үле сылы белдерилди. Оннотон бу хылга эн бу үле кихите ден биремега номинант болбутум, ол туһунан кылгасты кепсәре. Аты биреме туһунан бәймәддә интернетке көрбүтүм. Маннык туох биременам бар болбуттен. Сылай уже олохтонор булуктах. Оттон бир үтө күн отдел кадров Любовь Федоровна меха туохтата рийдэ. Бу маннык туоха номинация деген представление урарына. Онно ролик надо еді. Роликка холлохан надо. Давай ханна бар гини белемин до еді. Ага, тон белемин диетим. Оны оператор дахбыт Максим Тухаров ден. Оның үрдебит оператор бит телен тон. Аны ну барда условиялар бит 3 мүндө эгер көдүрөктааханы бит. Бен кепчиэхтааханы бит, оны таханан өссө сюжет ең келлирэхтааха бикки. Бен билбэкке бит мен бэм холуннун, бэм кепчиэтим үлүм туһунан онна биреме хаалларан баран атын киһи бир руководитель эме туох бирэхтаабит интервью. Кимге кимтен ылдыбыт? Григорий Иннокентий Юрьевич. Оны ким тиен ылда оператор бит. Оннон уже ыттылар быһылаах. Мен бүттэ, уже бүттүм диэтээм ди. Бир ол биремия тиксибетим болу диэн улаханнык тохтаабатым. Внимание онно курбатым. Онтон асыныгар эмиэ Любовь Федоровна звоннан этте. Туохпутун роликпутун сыйхан ор билебиппит диэт. Онно дьоннор кеннер ол туоға бит диэт. Маннык үлелереттен үлиһиллер моменнарыттан еген келлер биттер, маны музыкалаабыттар бит диэт. Давай онну оҥоруохайыл. Онто давай тон оҥору булду оҥоруохайыл. Онтон аны оператор бу болу туоха бараабыт. Хоту командировка барахаабыт. Суох тем болла, давай операторды бул диэтилер миин. Хамтан туохта камера, камералах оператор надо еді. Аны көддө етилер. Насеп дед. Оны мына кебишти. Отур бір неме звонната Любовь Федоровна. Хай булдун да оператор дед. Ой, хо бу батым әйт. Та пахай дема телефон урабишти. Битте. Олата битти битти янат. Оскен я хугун хартакмына. Неделя он банду, полтора недели звоннатлар. Ой, билбет не берем. Звоннан Бу мин трудаттан звоннуубун диэтэ, билэр ки нуччалыы хаҥарар. Онно 28 апреля туохха Гагарин аатынан клубка кэлэҕин, онно церемония вручения премии главы «Человек труда» диэн буолар диэтэ. Онно ол ат хайдах мин онно аастым дуо диэтэ. Ага, вы номинант диэтэ. Онтон соһуйа ааллым. Онно ол туохпар отдел кадрга сүүрэн тиийдим Любовь Федоровна. Хата биһи роли принят табыллыбата, уонна хайдах инник звоннаатылар диэтим туохтан мин трудаттан. Ото аастаҕын дьоччоҕо кыйбыккын эҕэрдэлиибин диэтэ. Бүттэ. Онтон дьэ ол 28 баран туохтатахпыт. Ото кырдьык даҕаны онтон бу ити кэпсээҥиттэн онтон биһи спорт эйгэтигэр баар дьон бары билэллэр буолла дии иһи тугулили иһиддэгытын туон буккутун ол кудутун олор кистэлэҥ буотах буолла дии дьиннээхтиттэн элбэҕи оҥордоххо типа мас тардыһыта онно бу Саха сирин спордун сайдарын туһугар. Это критерийдээх эбит. Эн докладтаах докладтаах буолуохтаахын, научно-практическай конференция кыттыы буолуохтаахын, кырынса таһа тахсан мастер-класс, семинар иин биэрбит буолуохтаахын, бэйэҥ үлэн таһынан өссө. Уонна үөрэнээччилэрин эмиэ үрдүк ситиһиилээх буолуохтаахтар. Инник критерийдэр элбээбит, ону көрдөрбүттэрэ ол представлениебын Любовь Дмитриевна отдел. Барыта баар буолайыха. А, там барыта баар. Мин сүүрбэччэ дойду һыртаам диэн бэйэм үлэбинэн. Уонна ол үксүлэригэр мастер-класс игин ыыттым, семинарга кытынным, доклад игин аахтым игин. Онтон барыта плюс буоллаа Онно киирэн. Онон тота үөрүүлээх моментан туох буолла дии. Бу Ил Дархантан премия тутааһына, бу новостига даҕаны бу социальнай ситимнэргэ таһаарбыттара биһи көрбүппүт, аахпыппыт, олох киэн туттубуппут, бу спорту, уонна бу спорт эйгэтигэр баар дьоннор ааттарыттан, учууталлар ааттарыттан эҕэрдэбин тиэрдэбин буолар. Махтал. Ол курдук булата биһиэхэ салааппыт бэлэм буолла. Манна шөй бат ити икки билкин аҕалара. Манна миэхэ аны үөрэппиттэрэ, уонна ити туус. Маны ааспыкка кэлэннэр манна маннык буккуллубут үһү салаат. Бу салааты буоллаҕына маннык маннык кыныхтаах эбиккин. Туһун кутаҕын. Тустаан баран. Тэ биилкэннэн эбэтэр оттон улахан оҕус тугунан дии. Бу маннык кыныҥын маннык кыныхтаах эбиккин. Биһи салаат маннык буккуйааччы. Оннук буолбаххара маннык кыныҥын. Түгөттөн дии. Түгөттөн уран таһаар. Шеф повардарин онну маннык көрдөхөлө маннык ыга гайтырар балачылы бут баһыттан. Маннык түгэҕиттэн маннык икки тугунан таһара таһара. Онто бу салаат хэбиддэҕэ диэн холуон муманныга киһи дьин дьигинэн тугунан иһин быспаххын буллаа дьэ мана илиинэн быспахха быһаҕынан быспахха эрэ тугунан бу киһи илиитинэн мана хайа тардан быраҕаттыыр салаата дьигинэн сиэххин онтон салаакка кутан гынныккын онон бу бүтэһигэр кутуллар диэн Итиннэ арыы куппаппыт да маны кутан бүтэһигэр кутан биэрэхпит баар бу айантан амтан биэрэр оны шүй булай ол курдук биһат бу салааппыт бэлэм буолла. Картыкны буккайын биэрэххэ. Вот. Уонна то хортуска хаалла дии. Хортуска хаалла. Хортуска онтон арааран кэбиһиэххэ манныкпытын онтон буспут булуктаах диэн сабаҕалыыр. Мааттан бустун. Ол курдук буолаатын хорох дьон буолан маннык хортусканы билибиккин биле биреметинен оргутан баран хүббэ мүтеннен бэлэм буолар онон улаханна хаябаттар бу. Тон хаамайта боростуой метод диэн буолар бу дии. Оһобай буолбут. Биһи онтон билин барытын эһиэхэ ууран көрдөрүөхпүт хортускабытын, эппитин, уонна салаапын онутан биэриби саба минньигэс чааһын боруобалаан көрөһөн буолар, сыаналааһын диэн буолар. Билин көрөхпүт. Оны көрдүм уктуохана. Ол курдук биһиэхэ барыта бэлэм буолла. Бу горячий блюдо бүттүн буолар бу дии. Эттээх, хортуоскалаах туох диэн аттаах этэ? Антрекот. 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 Бу улаантан бу убаһа этэ. Ыһараланар бастаан биир өттүнэн 5 мүнүүтэ, онтон биир өттүнэн 5 мүнүүтэ, ону кыччаан иһэлитинэ 4 3 2 1 онно. Кылга этэ буолан онтон кыратык маннык хааннаах да буоллаҕына кыратык сиикэйдээх да буоллаҕына олус минньигэс буолар. Ону таһынан буолаат биһиэхэ салааттаахпыт. Салаат диэн бу хаамай эпикелы туох салаат буолар. Витаминнээх салаат буолар. Билин бу хаскы бириэмэҕэ, хайыҥы бириэмэҕэ киһи бу оҕуруот аһы үүммүтүн туһанан витаминизация аһар бириэмэ. Ол курдук биһи билин боруобалаан көрөбүт. Бастан туран мантан куттуохха. Кыракыралаан үчүгэй Куда? Бу эт диэн оттон хака киһитигэр хаамай туох буоллаа дии? Тугу биэрэр буоллаа? Күүс уот берер эп буолар, е. Ол это тем более особенно ол. Оны туманы кытыытыгар салаппытын куттабыт. Оны бу нары телле бу маннык салат бар баты бу себит халат. Не боланы эти кытты наха шөй дийле тояхны биле эти клетчатка боллады. Эти шөйдүк бухарар диенер. Элбәгә тихи болак бу салаты кытты хенден. Эти ачытан на. Оннук. Тәл кудук боровалан көрөбүт, бастан турут этим буллады хамай. Бу манна эти өссө тохтан биэрхин аллах кыртык биле. Гарнир кудук де. Горчица ду туомет соус ду биле холо биле. Горчица аппетит тахарар кудук де. Горчица бек болута. Онны кебит. Онта киһиэхэ бу эр киһиэхэ таамай күүс биэрэр ас буоллаа. Ото билин дьэ хаамай спортсменнарга сөптөөх аһылык бу барыта натуральный буоллай. Барыта бэйэбит аспыт, бэйэбит үүннэрбит, ииппит, убаһабыт этэ, үүннэрбит хортуоскабыт онно дьэ туох эмиэ маннааҕа барыта. Хаамай үчүгэй. Вот, отол кудук биэриби бүтэһигэр түмүгэр бу көрөөччүлэрбитигэр, бар дьоммутугар, спорду сэҥээрчилэргэ бэйэм баҕа санаҕын. Оттон маннык үчүгэй бородуктанан аһаан, бэйэ аһынан уонна эрчиллиэн, чөл олохтонон залга сылдьан холобур оҕолоргутун эмиэ ыытыаххытын сөп. Биһиэхэ одун спортивный комплекска тренердэр им бааллар. Онон бэйэҕит бу доруобуйатын эмиэ көрүнүн уонна спордунан дьарыктанын диэн ыҥырабыт. Бу биһи биэрэбит түмүгэр этиэхпитин баҕарабыт. Бу маннык курдук витаминнаах аһынан аһааҥ, оннуттан спорду өрө тутуҥ, чөл олохтоох буолуҥ. Онуттан биэрэбит бүтэһигэр этиэхпитин баҕарабыт. Минньигэстик Аһаа.